Gavana wa Meru, Mutuma M'Ethingia, neekite wirane bwa ukubiria uria wari gavana wa Meru, Peter Munya, kanya thirikarine nene. Akiaria ari ndene ya Embe South akirure mirandi ya witi na mbere, Mutuma nonekete kinya kumeneria Mithika Linturi, akiuga uti murandi jwawe yumba kuwetwa kaita kala ari utongeriene. Kaitene o kau, Mutuma nameneretie baria baikitie yamba koti iria kureana na watho bwa miraa, akiuga ba ni antu banene ba murimi wa kimera kiu. Dennis Mugendi aina riboti ii. Ii ntuku ingi ya ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia gukinya wandini ya Kanuni Igembe South, kuria agwati ugeni na kwamukirwa na nkiru inyingi ni MCA Josephat Mugambi amwe na akari. Kuriguria mirandi ya witi na mbere iria irikitie irio ndagaca ya kithaniro iria iratwirire Nkonko, dispensary ya Kianda na cibitari ya Kachio Level 3 iria wandi irikitie na gwikirwa into bia utungata bwa ugima. Boyaire ibwonete mantu ya afya jaria tukubwithia ndene ya Meru County. Mutuma na thirikari ekwa na mwaka jumwe, ni turuurite wondi cia arume ara Nyambene General Hospital, na itumitithia ikinya level 5. Nontu ituraitetheria iria ya Mutindo irari level 5, ya Meru Teaching and Referral Hospital yakinya level 6. Ibao bakuuga Nyambene yaitire kinya level 5, ii ya Kanuni ikinye level 4. Gucokeria nkatho, no tunya bwa generator ya uria batutethetie kuria kwithua. Na cibitari yetu riria igeetwa level 4, iria ikomba gututethia kunuki, nontu ikethira ina theatre, ikethira ina mortuary, na ikethira ina miambo ingi iri iguru, na macini ingi iri iguru. Mumiru nawe augire ciamo citi nsomo, ngavana Mutuma ariuga na kugwatwa mbaru kauntini ya Meru yonthe, indi mpanga yarara na Mithika Linturi, na weja kiri Peter Munya, ariuga ni bakwaraniria kumucwira ngugi thirikarine nene. Antu ba Meru barauire Mutuma nakubua. Kiraitu Murungi auga Mutuma nakubua. Kathuri Murungi senator o Meru auga Mutuma nakubua. Antu ba Tiania bauga Mutuma nakubua. Tweyembe tukethira Mithika akauga Mutuma natikubua. Tiania i Munya we, Munya nwaitu, itukwaria twona na tumwikia na aria iguru. Antu ba Tiania bariuga Munya naugire ikamunda kangamugo, kwou bati mwaku. Kinya bo bariuga Mutuma nakwethia atia? Linturi tweya, Linturi na i my brother uria mukuru akauga Mutuma atakwethia atia? No itikaba turombe mukuru heshima nawe tumwire buru, buru, buru. Atwire utongeriene miaka 30. Ka antu bembe bwaciarire mwana umwe ingi ibuciara ringi. Tukawata Mutuma mbaru nui kana tutekenda twigene na 10. Baba kabumba utete bwete bwitwake butikumenya. Bwata giti kia ngavana, bwete thotwa giti kia ngavana. Kenda na 10. Na my brother Linturi wotwira utongeriene kuuma ndi mwii. Kuuma ndi kaana kanini, uwe nwari utongeriene. Uti alama tumba kuuga, ii nio alama ya Linturi ya mbere ya utongeria. Uni narua, no twonanie alama ya Mutuma Kanuni ya Linturi, my brother, mutano M'Ethingia, ka nkuurie. Na ngikwae heshima kabisa, na twakwa heshima ya mukuru wa Meru, ya mutongeria wa Meru. Lakini utitukirithia uguo gutwika twikira mbita cia uchora. Itwitie simba ya uchora itirumana. Lakini community iria ingi yauga Mutuma nakubua, uwe wenka iwe ukua Meru, Mutuma atikubua, tutitikaniria uwe. Tue naari Imenti. Turiuga gavana wetu i gavana Mutuma M'Ethingia. Ababo buriuga atia? Buriuga atia? Amboria antu ba Igembe. Bwomba iguciara mwana bukorirwa umwikia cukuru kweli? Bukagwatira gavana Mutuma? I maendeleo bukwenda? Kwou gavana wetu, turiuga ni two term, turiuga ni mi. Mboni. Dennis Mugendi, Weru TV, wandini ya Kanuni, Igembe South, kaunti ya Meru.